Hello guys, welcome to YouTube channel. Appíng kolop swagatam. Silo rokom rokompé video bonai pidung ngo. Odokké silo goru biyu émna ngoluk supak goru gompé émna ngoluk kélé goru kulidung. Kulito bapa. Gomoto bo. Hato. Ngolukké atar bí kulilung gorom. Ala atar bí kulilung. Atar kulilung marane. Ngolukké goru bojék kama. Keitang kon? Ek, dui, tini, sari, pasta ongko. Ngolu pak. Ngolu abu to asur kak biye, abu. Are, sari labi to ka, suniya. Ngolu abu to asur kak biye. So, so, so. So, ngolu gomu ye bong. Ngolu goru kunu supak golen du bong. De. Supak pokasang gomu jane sukri ko. Edgap ko sura. Edgap ko sura ko. Ngolukké latar bí goru gomna gídak bong. Ngo tapo tapo so gumenda. Hato. Ngolukké guya bari. So ngolu supak oying lepé émna ngolu santi mobunna tata, oying lepé émna. Ngarak ba. An murabe to, rongam pasang ba. Talempa, peluku. Nah, ngom data. Supang. Hello guys. Ngo goru man gole tani sige ngolu gamang era. Gabe. Ngolu gabe ke tama kato goru dukpakam. Enjani supak atar. Kate. Hello guys. Supak atar asur suye. Nolu video sém bonai biru ye. Supak. Aga asur supak gi. Guys, nolu gorom gapato baham bipakka. Tat. Goru dukpak duga ada. Tapi ini pa. Guys, ora ato. Si rokom rokom video bonai pikam pikam gorom. Gorom irpato kintu sembila gapato ma goru mandun na. Ada. Pak. Sém bomgol nung ngolu hémpé. Kintu kontak asur sulik pobam nana. Si rokom rokom. Atar, hai ento. Atar ngonyo supak asur sulu. Ato. Ambe madro kakang asin jena kintu goru kurum sempinang gapato ma. Be. Goru kurum sempinang gapa mala mane ngo asin sajung madro kambe video me bonai ni mangai. Kapiye bon ampi gela bonai to jetia bonai rubo bomna bonai mum dubo. Okay, video sém nolu kalang malik sudang nolu like bilang, share bilang, ajon arum nopo, odokké dislike, kanuma, dislike bilang. Odokké sé ngolukké. Hi. Ngoluk gapa malang mo, ko kaka. Hello. Aidun. Odokké ngok channel lok aminém Mising Love Motivational tak, odokké bík description do líkbiyépé nolu gal kalai. Kalai. Ngolu supak. Ngolu ko. Gato tani gato koma. Ba tekra dolo dorukko. Hello guys. Ngo supak ajo asur supope. Ratre. Ngo supak konto asur supope de katap. Oh, anjing rokom rokom asur. Mane biyom na rokom rokom pé abu asur suluk dungkato. Belum ké Tekra dolo dé. Tapi ya, man. Biyom na go. Ure to ma jauh na abu sé. Tani nga pakkang sé. Ngo dari aipé gísato jen. Bojék tani katakuma. Odokké asi sé katoka. Asi sém kaik dai nolu. Ka bidang. Kato. Odokké bol Tekra dolo. Appíngé kaik dupé Tekra dolo bala. Kato. Bole. Atar gama bokto midung, katobo. Bal. Gapangé ma bidung. Hello guys, supak nolum kérang lokké Tekra dolung dekhaiyé. Ngolukké dé gajon aru Tekra dolung kangkímané sindung. Édé ngo supak nolum Tekra dolung dekhai biyé. Katoka. Bé Tekra dolung bal kabidak di. Dek ajon aru ngokké kangkímané durak Tekra dolung mane Tekra dolung anno moputak mopun nana. Ngo ajon aru déko kangkímané dung émpila. Kamo pamna kato, appíngé. Rolakpa. Guys, anjur agomé asur suluk kola. Sordi aye song kintu kumabo. Guys, sogolok video sém lépotubo.